teknologi helikopter memanglah rumit dan harganya juga mahal. Ambil contoh, harga satu unit helikopter Apache mencapai 30 juta US dollar, sedangkan satu unit pesawat tempur F-16 harganya hanya sekitar 20 juta US dollar. Helikopter militer sendiri memiliki tingkat perawatan dan maintenance yang tinggi demi menjaga kemampuan operasionalnya. Rasio maintenance man-hours atau MMH terhadap jam penerbangan seringkali di angka 3,5 hingga 4,5, yang artinya 4 jam perawatan dilakukan untuk setiap jam penerbangan helikopter tersebut. Komponen pada bagian-bagian krusial biasanya akan diganti jauh-jauh hari sebelum komponen tersebut mengalami kelelahan. Sebenarnya, treatment ini juga dilakukan sama seperti yang ada di pesawat tempur. Jika dihitung, berapa biaya terbang per jam dari helikopter Apache? Cost fly per horse dari AH-64 Apache sekitar 4.784 US dollar atau setara dengan 65,4 juta per jamnya. Sejauh ini, angka terbesar untuk biaya perawatan per jamnya masih dipegang oleh CH-53E Super Stallion yang mencapai 24.810 US dollar atau sebesar 339,4 juta per jamnya. TNI sendiri mempunyai beberapa unit helikopter Apache AH-64E. Pengadaan helikopter Apache AH-64E buatan Amerika Serikat itu merupakan hasil kerjasama dengan pemerintah Amerika melalui program Management Office atau PMO menggunakan skema G2G. Pengadaan helikopter ini menjadi bagian dari program modernisasi alutsista TNI sesuai rencana strategis pertahanan negara dan program Minimum Essential Force atau MEF. Helikopter Apache AH-64E merupakan helikopter modern berteknologi canggih yang bisa dioperasikan dalam berbagai kondisi medan dan cuaca. Helikopter Apache menggunakan teknologi avionik seperti radar longbow dan Multi Target Acquisition and Designation System atau MTADS. Radar longbow adalah sistem radar yang ada di paling-paling Apache. Sistem radar ini memiliki radar kendali tembak dan radar identifikasi frekuensi. Persenjataan yang digunakan adalah peluru kendali AGM-114 Hellfire, roket Hydra 70, AIM-92 Stinger, AIM-9 Sidewinder, dan Canon M230. Helikopter Apache juga memiliki perangkat yang dapat melihat dan mengetahui informasi objek dalam kondisi gelap. Helm pilot juga dapat mengatur arah senjata M230 tanpa mengubah arah helikopternya.